Hello guys. Betemu baru kitai dalam cerita lucu aku ke sekali tu. Baka selama, cerita lucu tu enggau nama orang dalam cerita tu pan semina digaga aja. Dikena aku mai kitai ketawa aja. Laban ari kitai ke selalu ketawa reti nya kitai senang ati. Ati ti senang nadai mai penyakit ngagai tubuh enggau runding kitai. Nitihka pansik orang ke bijak pandai, iya nya orang ke selalu ketawa deka lebih gayu agi ari orang ke selalu kena tusut runding. Nya alai, aram kitai sama ketawa laban nya ubat ke enda ibuh kitai meli ari kedai, tang meh pechuma ari ati kitai empu. Tang deh enti kita enda ulih ketawa udah ninga video aku tu, aku minta ampun. Laban kitai siku-siku enda sebaka takat tauka chara kitai ulih ketawa. Cherita tu nyadi ba rumah panjai siti ngenang siku apai tuai orang ke benama Angkau. Baka orang mayuh mega aya Angkau tu kelia bisi bini anak meruan bisi ruang bilik kediri empu. Tang dih aya Angkau tu kelia kenu ku orang ka endar tak ngemesai kediri. Selalu ka minta puji orang, ka bisi bepangkat sereta ka minta dipebasaka orang, rindu mantai sereta mandangka diri, ka dikelala orang mayuh. Nyadi ku cherita orang, iya ke bendar iya ka nyadi tuai rumah sida serumah tang deh nadai orang nadai siku orang milih iya, engka bedau datai ba nasib iya mih nya kini. Kebuah pia ku sida serumah, bisi sekali lebuh sida serumah ngulu pengawa Yang Berhormat tauka YB ke bisi datai ngagai rumah panjai orang ari ulu sida. Dia ulah iya tak berupai bendar ka nyadi ketuai orang. Maya nya semua sida tuai rumah enggau JKK ari rumah-rumah panjai ke genturung menua berimbai enggau nya dia bisi ditesau datai. Laban YB ka meri chek bantu ngagai gerempung JKK enggau Biro Wanita sida. Maya orang ngangau ketuai rumah ari rumah panjai sida, dia aya angkau tu tadi tak angkat lalu bediri sambil merening kiba kanan, peda iya nadai datai tuai rumah sida. Iya lalu mansang ngagai orang ke ngangau. Dia ada orang ke ngangau nya tauka MC lalu nanya, Sapa tuai rumah kita? Angkau ke lalu nyaut. Kenu ku orang aku, ku iya madahka MC nya sambil agi merening sida serumah ke bisi enggau ngulu pengawa pemesai besama rayat iya. MC nya pan ngasuh iya ngambi chek ba YB. Apu, gaga endar ati iya besikin jari enggau YB lalu rerigang mandang kediri udah ngambi chek ari YB. Iya enggai enda dikelala orang lebih agi pemesai baka sida YB. Iya sigi rindu mantai sereta ngayanka diri. Iya ke bendar taja tuai rumah sida enda ulih datai tang udah madu ke setiausaha JKK sida nyadi wakil ngambi chek ngarika tuai rumah. Tudah setiausaha nya ka mansang peda aya angkau udah dulu angkat kin. Enda nyadi meh tudah setiausaha nya angkat. Siti agi cherita lebuh seduai melaki bini bisi dibai anak tuai seduai nemuai ke Kuching. Diau seminggu ba rumah anak seduai di Kuching din. Laban anak seduai ke bisi kereja sehari nya, dia iya semina nganjung apai enggau indai iya pulai ngagai bas stesen aja. Meda jam agi lama alai bas berangkat ngagai pasar sida, dia seduai melaki bini lalu bejalai sebelah kedai ba India Street dia. Datai ba siti kedai, seduai lalu sama betilik ke gari ke dijual ba kedai nya. Tambi ke empu kedai nya pan lalu nanya iya. Ku Tambi, Angkau mau beli apa? Tanya Tambi nya ngagai seduai. Angkau pun lalu nyaut, Apu! Ngelala aku nuan Tambi. Aram ngirup Tambi. Ku belanja nuan laban nuan udah ngelala aku. Pia deh ku Angkau mai Tambi nya ngirup laban ku udah ngelala iya ku iya sambil ngangkatka jari iya ngaga tanda ngirup. Tambi nya lalu bejaku baru, Oh, oh, tidak apa Angkau, tak apa, saut Tambi. nya baru sambil jari enggau pala iya gilik-gilik madah enda ibuh. Udah seduai bejalai ke bukai dia deh iya lalu madah ke bini iya. Ko engkau ne, ninga nuan tadi iya nyebut nama aku, tak ngelala aku magang orang pekuching tu sampai ke tambi nya ngelala aku. Pia deh engkau bejaku enggau bini iya. Bini iya semina tuchum aja nadai nyaut iya. Gaga meh ati iya laban laki iya dikelala orang. Seduai pan lalu mulai kediri lalu nganti dalam bas, nganti bas ke angkat ngagai menua sida empu. Nama deh lebuh datai di rumah seduai pan digulu sida serumah laban ke baru udah pulai ari nengeri. Nama agi ukai main-main besai nyawa iya engkau becherita enggau sida serumah ke bisi ngulu seduai. Mayuh utai ditusui iya baka tambi ke ngelala iya lebuh seduai ke deka bebeli ke kain. Ku iya, Angkau mau beli apa? Tambi nemu nama aku, ku iya madah ke sida serumah. Becherita mega pasal pemujur kereja anak seduai di Kuching, rumah anak seduai besai, kerita mayuh, ni ke mutosikal meh nya, nya nalah kena, ku iya becherita. Becherita mega pasal pemujur sekula bala uchu seduai laban dua iku uchu indu seduai udah lepas universiti. Angkau perlu bejaku enggau sida serumah. Uchu aku dua iku bulih jenazah. Iya ga indu kedua, ku iya madah ke orang dia sambil iya nanya bini iya. Enda munyi nya, ku iya nanya tudah bini iya. Bini iya nadai nyaut iya. Enda pasti ga, betul ke enda munyi nya sebuah anak seduai sehari nya. Bini iya lalu bejaku, Asai ke munyi nya mih, ku bini iya ga nyaut laki iya. Bala sida serumah pan nadai ga bemunyi, semina mending aja laban ke sama enda nemu. Jaku jenazah tu jarang didinga sida laban nya jaku bansa bukai. Bala sida ke biak nadai ga enggau sida berandau dia laban ke agi besekula. Enti enda pia, engka bisi ga madahka sida iya. Ukai jenazah tang ijazah. Ok guys, naka tu dulu cerita kitai ke sekali tu. Aku minta kasih kita subscribe dalam channel aku au. Nganti kitai betemu baru, aku meri usai terima kasih ngagai kita ke udah subscribe sambil meda video aku sampai habis. Nya aja sekali tu guys. Bye bye.